Se cadun fa partida d'un grop diferent, totes aquestes musicians an costuma de trabalhar amassa e de s'entrajudar dins de seradas coma aquela. Tres grops singulars, mas complementaris, dins lor dralha d'explorar lo costat sorn del folk. Primièr a far sas balanças, lo grop Vegferent, que vòl dire viatjaire en vièlh anglés. Es una mescla de dark folk, de pagan folk, amb d'influéncias de pertot, de blues, de musica orientala, de musica celtica, nordica, d'aquí occitana tanben. E Tomàs coneis plan Samuel e Sarg de Gofanou, puèi que jògan amassa dins lo grop Stilvolk. Gofanou, un grop creat en 2016 per Samuel Meric. Gofanou se rapròcha de l'estil pagan folk, es a dire una musica que s'inspira de la musica medievala e tradicionala, mai amb le negre del metal. Se Sarg, alias Florent Mercadier, joguèt aquel ser ambe Gofanou, pugèt tanben solet sus l'empont ambe Eidolon. Eidolon es un projècte qu'es vièlh, ara qu'es mon projècte personal, lo cas de dire que soi sol sus scèna. Èra aquò l'idèia d'anar sus quicòm de pro brut, e amb aquela pedala de sample, m'enregistri en dirècte e mai que mai de votz, gaireben pas d'instruments. Donc un ambient electronico, trado, sorne, petassatz-vos coma volètz, vos daissi causir. La serada se debanèt dins la Cava Rock, un luòc dubèrt fa un an e mièg a la broa del Canal del Miègjorn. Es un endrech qu'aimi plan e es estat colonizat a una vitessa allucinanta a Tolosa, perque fin final los endrechs ont pòdes far de concèrts de rock, metal, gotico, estranh, e tipes vestits en negre e peluts, n'i a pas brica. E donc los endrechs ont siás un grop e pas conegut, ont pòdes jogar, n'i a pas brica. La Cava Rock, per aquò, es formidable.